Borom gwnang chairman sir, admitted question number 1. Borom gwnang MDC ni swngmung, TTAADC 44 ta sub zonal ni sub JDO rok recruit khainani uansukmung de tong, tei boni loge uansukmung tongkha hinkhe bophuru najaknai. Nini recruitment rules kwrwi ADC o, bomo hai khe najaknai. Boni swngmung ni simi ya, sub JDO no nanani simi ya. Chwng kwbangma officer nanani, kwbangma chakri vacancy tongma rokno nanani bagwi chini uansukmung tongo. Chwng sub JDO ni bagwi District Council Civil Service bo chwng set up khainani nai tongo. Sub JDO, especially JDO nanani bagwi. Phiyaba chini je tabok fund crisis ni bagwi chwng tabok nahoi maya, chwng chithi rokha 12,800 something vacancy post no post sanction khainani bagwi chwng chithi bo rohorkha state government ni thani. Chwng rang mankha hinkhe bono recruit khainani bagwi sak tharnai, sudu sub JDO simi ya, baki staff no bo. Boni swngmung tei kaisa, jehetu sub JDO ni kono special post kwrwi tabok, haini bagwi chwng bibhinno nini agri officer, fishery officer ba jekono post, bo high level ni post tongmani no chwng sub JDO hisabe borokno rwui tongo. Oroni je staff rok experience gwnang rokno chwng sub JDO hisabe swnamwi tongo. Tei kaisa tongo, jehetu chini recruitment rules ADC ni kwrwi, chwng modification khaio kisa kisa state ni, central ni, omo hai kheno je jaga suitable a jaga o naiwi recruit khaijagwi tongo. Belai khe hambai. Supplementary, sir. Chwng tabuk porjonto sub JDO recruit khlaijaya kho. Hingke sub JDO recruit khlaina bagwi 1992 o most probably 17 jon sub JDO recruit khlainani hinwi aphuru khlaimani, aphuru bo khlaimani case wngkha. O case abo judgment tamo abo chwng siya. Hingke 40 bochoro sub JDO recruit khlaimaya chwng, je borok 40 bochor borokni boyos hingkai already bo sikla wngbai, sikla bai khlainani jora. Tabuk hingke chwng je sub JDO jodi recruit khlaiya hingkai tabuk 44 ta sub JDO, hoi agri assistant, hoi kerani, hoi field supervisor, omtwi rokno khlai tonikha hingkai chwng omtwi khlai kaham post, je valuable post no thik thik time o chwng recruit khlaiya hingke tabuk chini Tipra Motha khomota phaimani 2 bosor kasa kasi wng thangkha. Hingke chwngni vital post rokno jodi recruit khlaiya hingkai chini administration bahai khlai smooth khlai cholinai. Tai kaisa khe wngkha, state government rang rohoya. State government rang rohoya khe buphuru rohornai chwng abo confirmation bahai khlai mannai. Abo simi boya. Chwng Khumpui Academy o master tlangnani hingke chwng 11 mas ni bagwi phano chwng tlang thangkha. Continuation abo kaisa extension wng phinai. Hai khlai tlang thangmano hingke Khumpui ni hile bose tai bose 587 ta village committee o development ni bagwi 23 ta department ADC o jeta tongmani development ni bagwi VC level se chini nango hingke je jaga sub zonal se kwrwi hingke chwng bahai khlai development asa khlainai. Aboni bagwino, sir, abo jesa khlai phano sub JDO recruit khlaiwi chini 40 ta bosor wng thangkha ADC ni boyos, abo lajimang singcha, chwng tal ponto kaham khlai post create khlaiwi, post to create wngjak, already office se create wngjak hingkai. Tabo ang oro sinani muchungo, oro kebo kwrwi, tuma treasury, tuma opposition. Oro jotono chini ADC o 587 ta village committee o Tiprasa rokno chukya rokno chuk rina hinwi develop khlai phaimani ba. Oro chwng opposition bench wngthong, treasury bench wngthong, abo opposition ni kunu bahai se. Manager chairman, omo lecture surungkha. Chwng khai development ni bagwi omo ki lecture thik jagao, thik thik jagao sogwi rinani bagwi. Omo ki supplementary lecture? Sogwi rinani bagwi. Chini je opposition bai treasury bench Manager chairman. Abo jukti khlai. Aswk long time tana di. Abo clarification sa. Ayo chairman sir. Oro chairman sir chupchap tongo. Manager chairman. Please sit down. Manager chairman. Bo saimana dorkar tongo je bini